Alright. Nos bai den un palabra di orashon pa Dios por guia nos den e segundo parti aki di e tema entitulá E Atake kontra Dios Su Iglesia i e Mensahe Berdadero di Salbashon. Nos ta bai deal ku poko kos ferfel awoki, p'esei permití nos pasa den tur kos. Ok, laga nos resa. Tata di amor, awor ku nos ta bai den e parti di e plan di salbashon, kon enemigu aki a traha for di prinsipio pa stroba e obra di salbashon. Enemigu sa, o Tata, di e amor ku abo tin pa nos, ku apesar ku Adam a faya, bo a pordon'é, bo a dun'é grasia i finalmente bo a dun'é oportunidat ku e por a salba i haña pordon. I meskos, Señor, bo ta hasi pa nos tambe. Di bèrdat bo a stima nos, i di bèrdat, Señor, bo amor, Señor, ta rondoná nos manera laman. Asina profundo, Tata, ku nos no por yega te abou. Asina hanchu, Señor, ku nos no por gar'ele. P'asina, Señor, bo amor ta surpasá tur nos pensamentu, tur espektativa i tur kos, Señor. Bo amor, manera bo Palabra ta bisa, Dios esta abo, ta amor. P'esei, o Tata di amor, e enemigu ke separá nos, p'esei nos, p'esei bo Palabra ta yam'é un ladron, Pasobra el a bin pa hòrta, mata, destruí, pero abo a bin pa duna bida i bida na abundansia. Guia nos den bo Palabra, usa mi komo bo instrumento pa bo Palabra por penetrá, Señor, te e kaminda ku abo a prepará. Guia, Tata, den e nòmber di bo úniko Yu, Kristu Hesus. Amen. Alright, awe nos ta bai sigui ku e tema, promé ku nos bai den dje. Nos kue nos Beibel den Proverbionan 4, 23. Proverbionan 4, 23, e ta bisa, Warda bo kurason riba tur kos, pasobra e ta e fuente di bida. Kiko mas ku nos kabi resa hoy? Proverbionan 4, 23. Ke ta bisa? Warda bo kurason riba tur kos, pasobra e ta e fuente di bida. Na spañó e ta resa dje forma aki, na spañó e ta bisa bo, Sobre todas las cosas guardada, guarda tu corazón. Manera e ta bisa? Porque de él mana la vida. Den otro vershon di Beibel e ta bisa bo, Guard your mind, òf kuida bo mente, bo bo mente. Beibel ta bisa bo ta idena, e kurason ta representá mente. Of kurason, símbolo di mente. Mente ta lokual e ta papia di dje. Kuida bo mente mas ku tur kos ku tin na mundu, pasobra ta e ta esun ku finalmente ta e fuente di bida. Enemigu ta papia aki den, Hesus tambe atraves su Spiritu Santu ke papia na nos kurason, no esun ku ta bati, sino esaki esta nos mente. Oke, Ban sigui avansá. Kòrda si bo mester dje e presentashon, number di telefòn tin nanan pa finalmente bo por yama òf email nos. Alright, plan di salbashon, e marko, e plan divino. Manera nos mira riba e pantaya, nos mira e marko, nos bisa e plan di salbashon, asina aki nos ta mir'el, esei ta e plan di salbashon, fuera di dje, A rondó di dje, nada ku ta rondó di dje no ta van toepassing. Dus nada ku ta rondó di dje no ta bèrdat, mentira. Tur loke ta bèrdat ta loke tin aki den, den e plan di salbashon, den e marko aki. I den nos tin ku haña salbashon. A, e palabra di bèrdat ku ta hiba nos na salbashon. P'esei mi a pone riba pantaya dje forma aki, i mei mei bo ta mira algu Straño i e kos straño ku bo ta mira ei ta e santuario. Esnan ku no ta familiarisá kuné, esei ta e santuario. Nos ta bai papia di esei tambe. Ban ku mi den Salmo 77 versíkulo 13, den e Beibel King James, ah, KJV, no NKJV, sino KJV, ta, e ta bisa, The way, O God, o thy way, O God, Dus bo kaminda, o Dios, is in the sanctuary. Who is so great a good God as our God? Salmo 20, versíkulo 2 ta bisa, Ku e manda bo, ku e manda bo yudansa for di e santuario i sostené bo for di Sion. Di kon ku na ingles, so den Beibel Papiamentu ta bisa, Bo kaminda ta santu. Berdat? E ta komprendibel, pero mas eksakto ta esun na ingles, ora ta bisa, Bo kaminda, o Dios, ta den e santuario. Anto, mira, despues, ora nos bai studia parti awe di e plan di salbashon, nos bai mira ku e santuario ta e plan di salbashon. Nos bai mira, anto mi bai apuntá bèk na Génesis kapítulo 3, pa mira kon e santuario ta wòrdu reflehá for di na momento ku piká a drenta, Dios a start e obra di santuario. Aunke ku te tempu di Moises, finalmente ku a skibi, no ta berdat? E buki Job promé, kaba Moises a skibi Génesis, etc., etc. Pero Moises a haña e modelo serka Dios kon e mester traha santuario. Pero Dios, manera den Santiago, kapítulo 1, 17, si mi entera, i den e bisa Dios, serka Dios, no tin un sombra di variashon. Dios no ta kambia. E evangelio ta un tin, bo ku nos bai mir'é. Dios e mesun ku a konta pa Adam, a konta pa Moises, a konta pa tur hende, i ta konta pa nos tambe, meskos. P'esei e salmista ta bisa, Bo kaminda, o Dios, Salmo 77, 3, ta den e santuario, ken ta asina grandi manera Dios, nos Dios? Ban mir'é? Anto, ta bisa den Salmo, mi ta ripití atrobe, ku e manda bo, ku e manda bo yudansa for di e santuario i sostené bo for di Sion. Kòrda share e video. Wak e ta bisa. Dios ta bisa e santuario terenal ta un kopia di esun original den shelu. Ok. Ban wak, Éksodo 25, versíkulo 8. Laga nan traha un santuario pa mi, pa mi keda biba meimei di nan. Konforme tur loke mi ta bai mustra bo, manera e diseño di e tabernakel i diseño di tur su artíkulonan di uso, asina bo mester traha nan. Wak. Dios a duna Moises e midí eksakto di e santuario. El a mustra Moises kua ta e midí, kua ta e materialnan ku mester wòrdu usa, e palu di akasia, e kortina òf e kiko, e loke ta tapa e santuario mester di dolfijn, ku ke men tur e konai. Sierto piedranan ku mester wòrdu usa, topasio, onyx, tur e tipo di piedranan strañonan ei, rubí, tur sierto tipo di oro, kon nan mester trae, bo por studia den Levítiko tambe, si mi ta 16, 16, no, den parti mi ta bai ku un beki pa mi e versíkulo sigur, pero kon tal, tur e formanan, material, tur eseinan, Dios a mustra Moises kon e tin ku trae eksaktamente. Awor, unda Dios a saka e santuario, kon el a mustra Moises esei? Revelashon 11, 19, ta bisa nos asin'aki. I e tèmpel di Dios, na unda? Ku ta den shelu, Beibel ta bisa, a wòrdu habrí. Bon, lógikamente esaki ta mas despues, pero esaki ta pa duna un idea ku tin un tèmpel di Dios na unda? Den shelu. Juan por a mira, Dios a permitié mira e arka di su aliansa, unda e arka di aliansa ta normalmente den santuario, den lugá santísimo, den esun te patras. Entonses Dios a mustr'é te den. Ok, kaminda e arka di aliansa ta, el a aparesé den su tèmpel. I tabatin rayonan di lamper, sonido, tirunan duru di strena i temblor i un gran tempestat i hagel. E mesun karakterístika ora Moises a haña e mandamentu, e mesun karakterístika ora Dios tabata manifestá su mes, temblor, sonido duru, strena, tirunan duru. Dus, ora ku Dios a mustra Moises e diseño aki, Dikon e tin ku traha santuario ta un santuario ya eksistente ku Dios a stablesé òf ku Dios tin den shelu. Dikon? Bek bo ta bai mir'é ku e meun prinsipio tabata tei fo'i promé ku Moises ku mester a wòrdu apliká manera piká drenta. Ok, dus aki nan bo ta haña un picture mas o ménos algu pintá pa bo komprondé ku Juan, den e kaso aki Juan Revelador, a haña di mira den e tabernakel, den e tèmpel den shelu, den e lugá santísimo, el a mira e arka di pakto i den. Awor, e marko di salbashon, este plan divino, manera nos a mustra hoy, segun Salmo 77, manera nos a mira riba pantaya, versíkulo 13, ta mustra nos ku Dios su kaminda ta den e santuario. Ken ta mas grandi ku Dios, nos Dios? A Den e santuario Dios su plan di salbashon ta, mi ta bolbe ripití, pafó di e santuario, akinan, pafó di e santuario, tur lokual ku ta wòrdu presentá ta mentira. Ta bèrdat? Pasobra e plan di salbashon ta den Dios su santuario, manera nos ta mira den e marko aki. Ok, nos ta mir'el, ku mi ta un bek nos ta bai mas profundo den dje, i den nan, den e marko ei, tur kos ta. Nos ta mir'el, Dios a kalkulá, no ta por nada Dios a duna Moises e midínan eksakto ku tur eseinan, pasobra e tabata tin deber ku salbashon di hende. Ok, awor promé ku mi bai mas leu, ban wak e main, ban wak kiko ta e rason prinsipal di tur kos. Ban wak kiko ta e rason prinsipal. Versíkulo konosí pa kada un di nos, Juan 3, versíkulo 16. Tur hende konosé i nos ta bai bolbe les'é. Ok, ban wak e rason prinsipal. E ta bisa asina aki, Pasobra Dios a stima mundu asina tantu, ke mester a hasi? El a duna su Yu unigénito pa ken ku kere den dje no bai pèrdí, ma haña bida eterno. Ok, ora piká a drenta, kiko a drenta su tras? Morto. Eigenlik e mester ta morto eterno. Pero, pasobra Dios a stima mundu asina tantu, a kiko Hesus a hasi? El a, kiko Dios a hasi? El a entregá su Yu pa finalmente nos por kere den e Yu, den Hesus, pa eigenlijk nos mester ta pèrdí, pero awor-aki den Cristo Hesus nos por tin salbashon. P'esei ta bisa, pa nos por haña bida eterno i no bai pèrdí. Versíkulo 17. Pasobra Dios no a manda e Yu den e mundu, kiko ta importante? E mundu, ora e referí na mundu, ke ta referí na dje? Hende. No e korondó òf manera otro hendenan ta duna e otro forma. No e koi, no e ko pafó, no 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 e shelu, ah, ni e kapa, ni nada dje konai, ni e laman. ni e palu, ni e bestia, sino Dios ta referí na hende. P'esei el a bisa, El a stima e mundu. Den otro palabra, el a stima hende. So, e palu por bai pèrdí òf salbá? E palu no ta importante. Bo, ta importante pa duna nos zuurstof, si Dios a but'é aki ku tur e konai. Pero e palu, Dios no a bin muri pa palu. El a muri pa hende. Pues, versíkulo 17 ta klar'é, So Dios no a manda Yu den mundu pa kondená mundu, ma pa e mundu wòrdu salbá dor di dje. Versíkulo 18, Esun anto ku kere den dje, esta den Hesus ku a bin, no ta kondená, pero esun ku no ta kere ta kondená kaba, pasobra e no a kere den e nòmber di e Yu unigénito di Dios. Awor, esaki ta e kondenashon, ku e lus, esta Kristu, a bin den mundu, bo a mir'é? Den e mundu, pa nos el a bin, pa nos por kere den dje, i e hendenan, wak awor di bisa, el a bin den e mundu, kòma, i e hendenan tabata stima skuridat mas ku lus, pasobra nan echonan tabata malu. Ke men ken Dios a stima? Hende. Pa ken Cristo a bin muri? No pa palu, no pa piská, no pa laman, no pa shelu, sino pa hende. Dus, Hende ta sentral den e plan di salbashon. Pa nos, Kristu ta esun esensial pasobra e awor, atraves di dje awor, nos por tin salbashon. Ta p'esei e plan di salbashon tabata nesesario p'e tabata presis manera Dios a deskribié. Pa Moises pin traha e santuario, e kachunan n'e altar di sakrifisio, midínan eksakto, e brasanan ku mester a drenta parti ariba di di e altar di sakrifisio pa his'é but'é. Huntu bèrdat? E midínan. Despues bo ta ña bo ki altar di sakrifisio. Nan a pone riba pantaya den e parti ei, east, east, east side. Bo ta ñele, bo ta ña, bo ta drenta, bo ta haña e porta, altar di sakrifisio. Ora bo kabi pas'é, bo ta haña e labamano, e lavakro. Despues bo ta drenta den e promé parti kaminda e kortina ta, bo ta ña bo ku e lugá santu. Na bo man rèks bo ta haña e pan, e mesa di pan di propisiashon. Na bo banda links bo ta haña bo ku e kandela ku shete brasa ku ta e lusnan ku mester wòrdu mester keda wòrdu sendí konstantemente. Stret bo dilanti bo ta haña bo ku kiko? E altar di sensia ku ta representá eri e orashon di e santunan. Anto finalmente e altar di sensia ei ta manda e huma p'e pasa bai den e segundo lugá, ku ta e lugá santísimo. Pero den e lugá santísimo e saserdote nan no por drenta konstantemente, sino e sumo saserdote por drenta solamente den, pero kuantu? Un bia pa aña. Oké, dus tras di e lugá santu Tras e kortina tin e lugá ku nos ta yama e lugá santísimo, i den dje e sumo saserdote ta drenta ku su paña speshal ku un bèl ku ta zona segun e ta move pa hende sa ku e ta na bida ei den, i finalmente e ta drenta ku su insensario, ku su ku e esensia, i finalmente e tin ei den e arka di pakto, e arka di aliansa, i den e arka ei, ora bo habri e tapa, lo tin e dies mandamentu, e bara di Aron ku a floria, i e pòchi di maná, i den su banda bo tin kiko? E lei seremonial, esta e lei ku Moises a skibi riba e skròl, esei ta pone pafó di e arka, den banda di e arka. Anto riba e tapa di e Arka akinan di pakto, bo tin e kerubinnan tambe traha di oro ku nan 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 forma di postura ta di buig, ku nan kurpa tapá, a ku nan halanan etcetera nan ta buig pa duna referensia na Dios. Pasobra idenan e presensia di Dios a ta wòrdu menshoná ku ta idenan ku Beibel ta yama tambe òf ta wòrdu yamá e gloria di Shekina. Shekinah glory of manera nos ta yam'ele. Dus, Dios a traha esei e pasonan, ah, porta, altar di, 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 di ofrenda, ofrenda, altar di sacrificio, sorry, lavamano, lugá santu ku su artíkulonan, lugá santísimo i lugá te paden. Dus, tin pasonan pa bo drenta yega di e lugá te paden. Dus esei ta e forma ku Dios a pone su plan di salbashon. E salbashon no ta sosodé den otro manera. Si bo bula e marko aki, si bo bula e forma aki òf inventá un otro forma, no tin salbashon. Ta p'esei Hesus a bisa, Ami ta e kaminda, ami ta e bèrdat i ami ta bida. Esun ku sigui mi, a finalmente por haña bida. Felipe, nos a kòrda Juan kapítulo kuater, dieskuater, sorry, kaminda Felipe di mustra nos e Tata. Hesus di, Wèl, si na tantu tempu bosan tin ku mi, ainda bosan no a mira e Tata? Si bo a mira mi, bo a mira e Tata, pasobra ami ta den dje i e ta den mi. Den otro palabra, si bo sigui mi, lo bo yega n'e Tata. Ami ta e kaminda, e bèrdat i e bida. Unda su kaminda ta? Salmo 77, 13, King James Version, ta bisa bo, E kaminda Dios ta unda? Den e santuario. I awor mi ta bai mustra bo. Ku Hesus su bida ta bai eksaktamente manera e santuario tin ka den otro. Bo a mir'é? E mes un artíkulonan ei Hesus a kumpli ku tur. Ta p'esei ora bo sigui e lamchi, unda ku e bai, bo mester bai den e santuario pa bo por haña salbashon. P'esei, tur mensahe ku ta desviá for di e plan aki, desviá for di e santuario òf ku ta chep den e santuario kita bai, tur ta falsu. Nos ta bai mir'é. Ban wak e o. E ta bisa ki nan nos ta mira riba pantaya, bo por traha un screenshot di dje, wak e rustig, anto bo ta mira e pasonan. E ta bisa bo e plan di salbashon den e santuario, bo kaminda Dios ta den e santuario. Ok, Hesus segun Filipensenan kapítulo 2 versíkulo 6 te 11 si mi enterá, nos por lesa ku Hesus tabata eksistí òf ta eksistí òf tabata eksistí den e forma ei, el a usa verleden tijd, pero tegenwoordige tijd tambe nos sa, pasobra Hesus ta Dios. Dus e ta bisa bo simplemente ku Hesus tabata den shelu, el a bandoná, Filipensenan 2, les'ele, el a bandolá, versíkulo 6 en adelante, el a bandoná shelu, bira hende, biba meimei di hende, bira obedesido te na morto, i finalmente el a subi bèk. Nos a kòrda, el a resusitá, el a subi bèk. Den otro palabra, keme Hesus tabata aki. El a baha fo'i shelu, bira hende, biba meimei di hende, kana, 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 tur eseinan, muri, resusitá i finalmente bai bèk. Ok, ban wak riba e pantaya. Nos a mira Kristu a bandoná shelu i bira manera nos. Ok? Despues, punto numero dos, wak riba pantaya. Kristu a biba un bida perfekto riba tera. Ok, esei nos sa. Tres, Hesus a boutisá, ei ku lo a skibi 3 aña, pero e ta fout. Ok, finalmente el a boutisá, anto ke a pasa einan? El a muri na e krus despues, ora el a kaba di biba e bida ku tur eseinan, el a muri na e krus pa nos pikánan. Ok, e krus ta representá kiko? E altar di sakrifisio ku ta e promé, kon bisa ku e promé kos ku ora bo drenta bo ta haña, e promé artíkulo, nos por yam'é asina. Dus e altar esta e krus, e ta representá e krus, e labamano ta representá boutismo. Ma mir'el, bo tin ku apseptá Kristu komo bo úniko Salbador, bo tin ku apseptá su sakrifisio ku el a hasi pa bo, e sakrifisio ekspiatorio. Ami mester tabata na e krus, pero Kristu a bai na e krus pa mi. Nos no mester bai na e krus, el a bai kaba ku su sanger. Finalmente nos ta kere pa medio di fe ku nos tin pordon den Kristu Hesus. Finalmente mi kreensia, arepentimentu, kombertimentu ta hiba mi na e paso di boutismo. Bo a mir'el? I ora ku mi boutisá, finalmente Beibel ta bisa, m'a wòrdu revestí ku Kristu Hesus. M'a dera mi bida bieu i awor mi ta lanta. Romano kapítulo 6 ta spliká esei, bo ta lanta komo kiko? Kriatura nobo. Bo a wòrdu hustifiká pa medio di fe, pasobra bo ta kere ku e hustisia di Kristu ta konta pa bo. Ok, awor, rei despues di hustifikashon ta drenta kiko? Santifikashon. Dus, bo ta drenta den e lugá kiko? Santu. Santifikashon. Awor, bo ta kana manera Hesus a kana. Bo a mir'el? Anto e ora kiko? Bo tin e pan. E pan ta kiko? E Palabra di Dios, pasobra Hesus a bisa, Ami ta e pan ku a baha for di shelu. Pan, Palabra di Dios. Ami ta e Palabra di bida. A mir'é, e pan, e Palabra di Dios. E altar di sensia ta representá orashon. Di ken? Di esnan ku ta den Kristu Hesus. Esnan ku a apseptá Kristu Hesus, ta nan orashonnan Dios ta buta riba e altar di sensia. Ok. Dus e altar, orashon, pan, Palabra di Dios, kandelario kiko? Ku mester ta guzeta konstantemente Spiritu Santu. Hechosnan kapítulo 2. Ora ku nan a skucha Pedro prediká, nan di ku Pedro, Kiko nos mester hasi? Pedro di, Arepentí i kombertí boso i wòrdu boutisá pa boso por risibí kiko? E don di spiritu santu. Echo kapítulo 2. Ok. Dus, kandelario spiritu santu. Kòrda ku Hesus a bisa, Lo mi no laga boso manera wérfano. Juan 14, Juan 16, Lo mi no laga boso manera wérfano, sino lo mi manda e Konsolador pa boso, pa e por ta ku boso te na final. Ok. Dus, finalmente, unda nos ta drenta? Den e Lugá Santísimo. Den e Lugá Santísimo, kiko nos ta topa kuné? E Arka di Aliansa, ku tin kiko den dje? E Dies Mandamentunan, ku ta e kódiko di e huisio di Dios den shelu, meskos ku e tabata komo un kopia riba tera, den shelu. E ta meskos, Revelashon 11, versíkulo 19, manera nos a les'ele, i nos ta mira ku tin e pòchi di maná, ku ta mustra bo e parti di salud, i tambe e bara di Aron, anto den su banda bo tin e Lei di Moises. Ok, esta e lei seremonial. Ok, ban sigui wak mas. E estudio ta profundo, pero ta nesesario, pasobra nos a bai toka partinan importante awe, awe tardi. Ok, kiko mas? 6.6, mi a bula bai na 6 awoki. Wak e ta bisa. E ta yuda nos, dus Kristu, ta yuda nos pa nos biba un bida, biba e bida ku el a biba, pa asina ei prepará nos pa shelu. Punto numero shete. Tur esaki ta enserá den e plan di salbashon i Kristu a hasié pa nos. Kiko mas? E ta bisa nos ta topa kuné na e krus. I nos ta kuminsá nos relashon kuné ora ku nos konfesá nos pikánan i asept'é komo nos úniko Salbador. Wak, bèrdat. Wak, ora ku normalmente den e tempu di Moisés, ora ku e pekador bin ku un animal, kiko e mester a hasi? E mester a kòrta, e mes mester a mata e animal. Anto finalmente e mester a pone su man riba kabes dje bestia i e mester a konfesá su pikánan riba e animal inosente. E animal no tabata tin mag di tin defekto, e animal mester tabata perfekto i e primogénito. Oké? Dikon? Pasobra e tin ku representá Kristu Hesus ku lo mester a bini, un lamchi perfekto, sin defekto, e promé nasí. No ta bèrdat? Anto finalmente e bestia inosente, ku ta representá Kristu inosente sin piká, finalmente e awó ta bai karga nos pikánan na e krus. Den e kaso aki, e bestia mester karga nos pikánan i e bestia ta wòrdu ofresí riba e altar di di sakrifisio na nos lugá. Anto eri e pekador arepentí, kombertí, ku su pikánan konfesá, ta sali awó, kanando saliendo, pa medio di fe ku su piká a bai riba e animal inosente i e mes awó a sali liber. Pero awor ku el a sali liber, ke tin ku hasi? Bolbe bai peka atrobe? No, e tin ku drenta den e lugá santu kaminda tin e pan, e altar di sensia ku e kandelario di shete brasa. Ta mir'é ku ta representá spiritu santu i Kristu komo lus di mundu. Oké, dus e piká no por, e, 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 e hende no por sali biba kon ku ta. Punto numero shete. Nos a topa kuné na e krus i nos a kuminsá nos relashon kuné ora ku nos a konfesá nos pikánan i apset'é komo nos úniko Salbador. Ocho. Nos a wòrdu boutisá manera el a boutisá. Bo mira e laba mano? Ah, Romano kapítulo 6, Juan kapítulo 3, ah, Marko 6, 16, etcétera, etcétera. Nos a wòrdu boutisá manera e a wòrdu boutisá. Ah, nos a wòrdu derá nos bida bieu i a nos a nanse un kriatura nobo den Kristu Hesus. Punto numero nuebe. Hesus ta biba den nos awo. A mir'é? Kristu den mi, manera Pablo a bisa den Galatio 2, 20, Ya ami no ta biba mas, sino Kristu ta biba den mi. Ma skuif mi mes buta un banda. pa Hesus biba den mi. Ok, ke ta bisa? E ta bisa, Den nos i hasi nos manera E ta segun nos ta studia, hasi orashon i buska Spiritu Santu diariamente. Punto numero dies, Hesus ta prepará nos pa muy pronto, no mira e lugá santísimo awo, preparashon, pa muy pronto nos por ta den presensia di Dios awo, liber di piká. Ora ku e sumo saserdote mester a drenta den e lugá santísimo, Beibel ta bisa e mester a konfesá tur piká i piká di su famia. Dikon? Pasobra wak, niun hende no por drenta den e presensia di Dios ku piká. Bo a mir'é? Ta p'esei e dia di ekspiashon ku tabata un bia pa aña tabata yama tambe e dia di limpiesa. A Cleansing, limpiesa, pasobra tabata limpia piká kompletamente. Ta p'esei e sumo saserdote mester a drenta limpi den presensia di Dios, ta p'esei e tabata usa un bèl, pasobra e hendenan ku tabata pafó, pasobra nan por a drenta, ta un hende so por a drenta, i e hende ei ta representá Kristu Hesus, pero ora ku el a drenta si e hende sa ku e bèl no ta zona mas, e ora ei nan por a trèk e kabuya i saka e hende for dje den pasobra el a muri, pero nan men por drenta, pasobra si nan tambe drenta nan ta muri. A mir'é? Oké. Dus, e sumo saserdote ta representá Kristu Hesus, ku ta eidenan intersediendo ketu bai pa nos. Oké, dus e kurá ta representá loke Kristu a hasi pa nos, ta representá e krus i e boutismo, e ta representá hustifikashon ku nos tin ku haña pa medio di fe, nos tin ku kere esei pa medio di fe, i liber for di e penalidat di piká. Importante, promé ku nos yega einan, lei tabata kondená nos i nos tabata bou di lei. Pero awor ku nos apseptá Kristu Hesus, lei no ta kondená nos mas, awor ki nos no ta bou di lei, sino bou di grasia. Esei mi a splik'é den un tema anterior, muchu mas amplio, pero esei ta un otro tema. Pero bou di lei ta nifiká simplemente bou di kondenashon di lei. Bou di grasia ta nifiká ku awor ki bo ta bou di, di, laga nos bisa, Bo tin e hustisia di Cristo cu ta cubri bo, awor Su gracia bo ta bay conta pa bo. Loke El a haci ta bay wordo aplica na bo bida. Bo a mira? Esey no nifica cu Dios a kita e ley, sino awor bo bida bo ta conforme di e ley. Ta p'esey bo ta wordo cubri cu e hustisia di Cristo cu a cumpli cu e ley perfectamente y awor bo por cana den novedad di bida. Ok, lugar santu. E ta bisa loke Cristo a haci den nos, of ta haci den nos. E ta representa e bida cristian. E ta representa kico? Santificacion pa medio di fe. E ta nifica libertad of liber for di e poder di pica riba nos. Esey ta nifica victoria riba pica. A Den santificacion nos ta haña loke nos ta yama victoria riba pica. A mire, ora nos pasa, ora nos wordo tenta, nos ta bai serka Hesus, p'esei altar di esencia ta den. Nos ta bai serka Hesus pa medio di oracion, Hesus awor ta duna nos Su gracia vencedor, a dor cu nos ta come diariamente for di e pan, a e mesa di pan ei cu ta Cristo Hesus, nos tin e Spiritu Santo cu ta e candelario, nos tin Cristo cu ta e luz. No ta berdad? Anto oracion pa asina nos por cana den santidad. Ok, sperando cu ora cu nos nomber pasa den e lugar santisimo, ora cu Hesus stop di intercede, Nos por wòrdu a finalmente librá for di presensia kompletamente di piká, esei nos ta yama e glorifikashon. Anto e ta bisa, den Dios su presensia e kaminda di Cristo, kaminda Cristo lo hiba nos. Hopi kos, no ta bèrdat? Pero, ki mi ke splika? Esaki ta e plan di salbashon. Ta p'esei e salmista a bisa fe den Tèstamènt Bieu, promé ku Hesus a nanse, konosiendo e santuario, e sa ku e santuario ta e plan di salbashon, p'esei e di, Bo kaminda, Dios, ta den e santuario. Ken ta mas grandi ku Dios, nos Señor? Wak awor. P'esei, hermana White, wak. Dikon mi ta trese kòki dilanti? Pasobra, wak, awendia tin hopi mensahenan ta bayendo rònt ku ta desviá hende gewoon kompletamente for di e marko ku Dios a traha, kual ta e santuario. Ah, e ta kita hende su mente, sak'é bai den un otro kos gewoon ku Dios no a kalkulá komo bèrdat presente. Bèrdat? E ta desviá hende skuin, djaya, djei, tur kaminda ménos den e bèrdat ku Beibel ta presentá, esta e marko, e plan di salbashon ku ta e santuario. Wak. Laga nos lesa riba e screen di e buki di Conflicto de los Siglos, kiko e sirbidó e profeta di Dios ta bisa. E ta bisa, Todos los que han recibido la luz sobre estos asuntos deben dar testimonios de la grandes, de las grandes berdades que Dios les ha confiado. Ok, kiko ta e grandes berdades, hermana White? Inspirá pa Dios. E ta bisa asinki, El santuario en el cielo es el centro mismo de la obra de Cristo en favor de los hombres. A mir'é? Dus, laat mi ripití atrobe, el santuario, Salmo 77, sí, versículo 13, a bisa e ora? Ok. El santuario en el cielo es el centro. Unda santuario ta? No riba tera, sino den shelu. Atrobe, kiko Moises a traha? Un kopia di e santuario original. Kiko Juan a mira den Revelashon 11 versíkulo 19? El a mira e santuario na unda? Den shelu. Ok, e ta make sense. E ta bisa heri, concierne a toda alma que vive en la tierra. Nos revela el plan de la redención. Bo a mir'ele? Nos conduce hasta el fin mismo del tiempo y anuncia el triunfo final de la lucha entre la justicia y el pecado. Es de la mayor importancia que todos investiguen a fondo estos asuntos y que estén siempre prontos a dar respuesta a todo aquel que le pidiera razón de la esperanza que hay en ellos. Bo a mira ei? Dus hermano White ta bisa kinan, usando Beibel mes komo fundeshi, e ta bisa e plan di redenshon a nos ta mir'ele den e santuario den shelu. P'esei Dios sabí, a mira Dios ta, mira ke Dios ta perfekto den mustra su bèrdat pa salbashon. Wak Dios no ke pa tin duda den mente di hende kon pa salba. Ta p'esei Hesus a biba e bida ei nèt nèt, anto el a bisa el a bisa Felipe i e apòstelnan, Ami ta e kaminda, e bèrdat i e bida. Nun hende no ta yega seka e Tata. Seka e Tata bo san ke bai? Oke, great. Pero bo no ta yega seka e Tata sin ta pa medio di mi. Kon? Dus bo tin ku sigui mi pasonan. Siguiendo mi pasonan, siguramente lo bo yega. So ta mi ta e kaminda. Di bèrdat, follow me. Ta mi ta e kaminda, e bèrdat i bida. Dus, e plan di salbashon unda nos ta ña atrobe? Den e santuario. Hermano White ta bis'é, ta e sentro mismo de la obra de Cristo en fabor de los hombres. Wak awo, es de mayor importancia que todo investiguen a fondo estos asuntos. Dikon? Pasobra ta bisa bo asina aki, pasobra esei ta bai hiba nos conduce hasta el fin mismo del tiempo y anuncia el triunfo final de la lucha entre la justicia y el pecado. Dus e husticia, Dies Mandamentu tambe, Dios su karakter, a finalmente, p'esei den Génesis, wak, nos tin un komprondé, manera pa awe tin hopi teoria. Manera un bia un hende ta bisa, nos tin ku vòlg e luna, osea un beki nos yega na e koi. Mi ta splika un beki. Dus, kiko ta pasa? E nan ta bin ku hopi teoria, pero e kome a kai afó. Pasobra e problema dje mundu aki no ta nada mas i nada ménos ku piká. Piká ta nos problema. Pasobra Adam i Eva peka, piká ta kibramentu di lei. Manera nos sa, 1 Juan kapítulo 3 versíkulo 4, piká ta kibramentu di lei. Dus, piká ta e kos ku Dios ta deal kuné. Ta dor di piká, Beibel ta bisa bo, pago di piká ta morto. Dus dor di piká un bestia mester a muri. Dor di piká Hesus, ku ta sim e e ku ta simbolisá e lamchi, òf e lamchi sòri ku ta simbolisá Kristu, Kristu mester a bin muri, ta pa piká, no ta pa nada otro. Dus e lucha ku nos tin den e mundu aki ta lucha kontra e piká, lucha kon kon pa biba e bida santu, un bida deboto, un bida ku ta klòp ku e mandamentunan di Dios. Esei ta tur e kos. Dios ke vindiká su nòmber dor di demostrá den mi, den abo, kon ser humano awo, pekador mortal, finalmente ku e spiritu di Dios den dje, por biba e bida manera Kristu a biba. Kisas, lógikamente nos no por kopia Hesus, òf mi bisa, nos no por ta manera Hesus shen por shento den e sentido ku nos tur a peka, Hesus ta e úniko ku no a peka, pero sí nos por imit'é manera el a kana, pasobra Enòk a hasié, Noe a hasié, Daniel a hasié i hopi a hasiel. Nan a kana ku Dios manera Génesis ta bisa. Ta e koi Dios ke. Oke, ban wak. Ban wak riba pantaya. E ta bisa asinki, promé ku nos tempu bel laga nos. E ta bisa Revelashon kuater i sinku. Si nos lesa Revelashon, e ta mustra bo e santuario mes atrobe bek kaminda Hesus a drenta. Pasobra ora ku Hesus a muri, nos sabi ku ora Hesus a muri, el a resusitá. Den Hechosnan kapítulo unu, nos a kòrda e disipelnan a mira Hesus wòrdu tumá den e nubianan. Anto e angel a bisa, No preokupá, el a bisa e disipelnan, e mesun manera ku el a bai, lo e bolbe bèk. Di bèrdat? Anto el a bai. Hesus di, Ora mi bai, ke ta manda? Spiritu Santu. Kòrda? Hechosnan dos, nan a bai den aposento altu, hasi orashon, finalmente Dios, pa mi ser kòrtiku, Dios a deramá Spiritu Santu. Hesus. Di bèrdat? Awor Hesus awor, den Revelashon kuater i sinku, Eigenlijk fe den Revelashon unu, bo ta mira Hesus kana meimei di e kandelario. Ok, ku ta representá e lugá santu. Despues bo ta mir'é den Revelashon kuater, Revelashon sinku, bo ta mir'é dilanti di e trono, ah, bo ta mir'é ku e e buki ku e shete seyonan, e buki ku e seyonan, sòri, sí, bo ta mir'é el pasa riba un laman di glas, El a drenta den e porta, el a yega ku e binti kuater ansianonan, etcetera, etcetera, etcetera. Bo a mira e riba e pantaya. Anto einan bo ta mira e santuario den shelu. Pasobra bo ta mira esun ku tabata, esun ku ta i esun ku mester bini. Bo a mira el? E kurá. Esun ku tabata, lugá santu, esun ku ta, i e lugá santísimo, esun ku mester bini. A mir'é pasobra ora ku e aprobashon sera, finalmente kiko Hesus ta hasi? Beibel ta bisa bo, Hesus mes ku ta e abogado aktualmente lo bira e hues. I e hues lo bin dikta sentensia. I sentensia riba su obra final, esun ku ta limpi ta keda limpi, Revelashon kapítulo 22, i esun ku ta shushi ta keda shushi. Anto e rei, Revelashon 22 ta bisa, Mira, mi ta bin pronto i mi rekompensa ta ku mi pa duna kada ken segun su obranan. Anto e rei Hesus ta bin abou. Anto ora Hesus bin abou, ke ta bin hasi? E ta bin buska su santunan ku a konfia i kere den dje. Esnan ku ta morto lo wòrdu resusitá pa bida eterno. I esnan ku ta na bida, Pablo ta bisa lo wòrdu transformá, pero lo no bai dilanti di esnan ku a muri, sino huntu nan lo wòrdu tumá pa enkontrá Kristu na unda? Den laria. So Kristu no ta ba bin toka tera, sino Kristu ta bini, shelunan ta habri, Revelashon ta bisa bo, i e ora ei Hesus ta bin ku multitut di su angelnan ku zonido di trompèt, i finalmente Nos ta topa ku Hesus den laria. Ok, dus esei básikamente bo ta mira e santuario den shelu, manera nos a mira e kopia ku tabata riba tera. Nos a mira e plan di salbashon. Ta p'esei e enemigu ke desviá nos fo'i di e plan, e santuario ku tin den shelu. P'esei el a buta algun rumannan bisa ku santuario no ta eksistí. El a buta algun ruman bisa ku e koi ta outdated. No mester siña koi mas. Ta un ekibokashon. Ku tira tipo di konan ku bo ta tende, pasobra e enemigu sa ku e kos ku ta tumando lugá awoki den shelu ta Kristu Hesus hasiende na mi ku su fabor pa salba nos. Kòrda bon, ta stima lo stima nos. Ok, ban avansá. E ta bisa diabel sa bon bon kiko. E konosé bèrdat. Wak awo, wak e wak e plachi ki hopi bon. Na rèks, bo ta mira enemigu drumí riba su kama ta lesa Beibel. Kiko diabel ta lesa? Diabel a lesa Beibel, el a lesa Génesis dos dieseis, el a lesa diesshete kaminda Dios a bisa Adam, Dia bo kome di e palu lo bo muri sigur. Ok, diabel a resa esei, el bisa, ah ok, Dios di no kome, e Dios a duna un mandato, ok. Ke el a bisa Eva? Génesis tres un. Of Génesis kuater, lain bula bai liye na kuater, i e kolebra a bisa e muhé, Seguramente lo bo no muri. Kaba e enemigo a lesa Beibel, e sa bon bon e bèrdat, pero e ke ta hasi? E ta trose e bèrdat, e ta kue e bèrdat, chep un tiki mentira den dje. Bèrdat? Manera bo tin un awa, basha un tiki kulei den dje, ta bira kòrá. Ok, style asina. Anto wak awor, na rèks atrobe. Diabel a kuminsá lesa Salmo 91 versíkulo 11. Ke el a lesa? El a bisa asin, El a duna su angelnan enkargo tokante di bo, pa bo warda warda bo den tur bo kamindanan, den nan mannan nan lo karga bo, pa bo no dal bo pia na piedra. Diabel di, Ah, oke, oke. Esei ta skibí den Salmo, oke. Ora Hesus a bin awor, ku el a kaba di boutisá, Un di e tentashonnan, kiko diabel a bisa Hesus? Si bo ta yu di Dios, tira bo kurpa abou. Bo ta bin ku e Salmo 91 riba Hesus. Pasobra ta pará skibí, El a duna su angel enkargo tokante di bo i duna nan mannan, den nan mannan nan lo karga bo pa bo no dal bo pia na piedra. A mir'é? Dus enemigu konosé Beibel bon bon. Ta p'esei e ta un maestro den trose Beibel. Ta p'esei tin hende ta bisa bo, ah, pero mira aki ta Beibel nos ta kue, e ta para skibí, kiko kiko, kiko kiko, Beibel. Pero enemigo tambe ta kue Beibel riba Hesus. Wak awor, riba nos tur tambe. Dus Beibel ta bisa bo enemigo ta tata di mentira. Bo me por resa Revelacion 12, 9, Juan 8, 44, 1 Pedro 5, 8, Revelacion 12, 12, pa mi por avansa. Ok, e ta bisa bo 2 Pedro 3, 16, Cualnan ta cualnan esnan cu no a wordo siña y e inconstantenan, kinan ta haci? Troce. Mescos cu nan ta haci tambe cu e resto di e Scrituranan pa nan mes destruccion. Galationan 1, 7, cu realmente no ta un otro, sino solamente e hendenan cu ta haci boso bira intrankil y cu troce e evangelio di Cristo. Dus kico hende ta haci awe? Troce. Nan ta cu e Bijbel, troce e Bijbel gewoon door di brua versiculonan cambia nan nificacion. Wak awo. Ki Pablo ta bisa? Manera nos a bisa caba, nos ta bolbe bisa awor, si cualke hende predica na boso un evangelio contrario na esun cu boso a ricibi, cu e sea kico? Maldiciona. Ok. Dus, Pablo ta bisa, si un hende predica un otro evangelio, ki ta pasa cune? E ta wordo maldiciona. Ke men, e evangelio, e santuario, e cuadro di salvacion, si no bo predica algo otro, of algo ta cana den su banda, finalmente bo ta bezig cu kico? Un evangelio otro. Bo ta bezig cu un evangelio cu ta bay hiba hende na perdicion. Ok. Kiko mas e ta mustra nos? E ta bisa asinki, Be aware, pasobra diabel sa bon bon kiko tin skibí den Beibel, e konosé e bèrdat presente p'e tempu akí. Santiago 2, 19 ta bisa, Boso ta kere Dios ta un, boso ta hasi bon. E demoñonan tambe ta kere i ta tembla. P'esei Dios ta spierta nos awe pa studia pa nos mes, Echo 17, 11, Juan 5, 39. No ser engañá, ki bo tin hasi? Studia bo Beibel. Dus Dios ta bisa nos studia nos Beibel, no ser engañá, nos enemigu tambe konosé Skritura. Dus Hesus a spierta nos atraves di Jeremias 6 16 bisando, Buska òf para i puntra e i mira i puntra pa e barehanan kon antiguo, kòrda e palabra bereho, bereha antiguo, unda e bon kaminda ta i kana den dje. Salmo a 77 13, I boso ta hasi bo haña deskanso pa boso alma. Pero algun hende a bisa, Nos no kier kana den dje. Bo a mira e? Dus, Dios a bisa, Buska e kiko? E barehanan antiguo. Ok, ban wak e sita aki. Ellen White a bisa den 1888 Materials, e ta bisa asinki, El Señor desea que sus siervos hoy prediquen la antigua doctrina del Evangelio. Kiko e ta impliká? El dolor por el pecado, el arrepentimiento y la confesión. Hermana White sigui bisa, Queremos sermones antiguos. Ban bek na Jeremias 6 16. E ta bisa, Para na e kaminda i mira i puntra pakiko e berehanan antiguo. Den otro palabra, e kaminda bieu. Hermana White ta bisa, Queremos sermones kiko? Antiguas. Costumbres antiguas. Padres y madres con antiguas. En Israel, el pecador debe ser, debe ser trabajado perseverante, fervientemente, sabientemente, hasta que vea que es, que es un transgresor de la ley de Dios y ejerce arrepentimiento hacia Dios y fe hacia el Señor Jesucristo. Ma mire, dus, hermano White a bisa e mesun kos ku Dios a inspirá Jeremias 6 16, Jeremias ku el a skibi, e men kowak. Diabel ta masha astuto me. Pasobra hermano White a bisa kinan nos mester kiko? Sermonnan kon? Antiguo ku ta impliká doló pa piká, arepentimentu, konfeshon. Oké, ta e men ko ku e mensahe e e e plan di salbashon den e santuario, konfeshon, arepentimentu, pordon pa piká, bida santu, hustifiká, santifikashon pa yega na glorifikashon. Awor ki enemigu ta bisa awendia, Mi tin un los nobo. Spiritu Santu no ta Dios. Kiko mas? E ta bisa bo ya, nos mester wak e sabat, e sabat lunar. Kiko mas e ta bin kuné? E ta bisa bo, ah no, ban ban studia diesmo, no mester duna diesmo mas. Òf e ta bisa bo, no no, Adam tin mama. Ban wak den Beibel unda nos ta haña mama di Adam. Hm? Ku yen otro mentira mas, ku finalmente ta desviá hende su mente for di e doktrina antiguo Jeremias 6 16, e evangelio di salbashon. Ban wak awo. Hopi, hopi rumannan awe konosé Revelashon 14 16, ah, 14 6, sorry. E ta bisa, Mi a mira un angel ta bula meimei di shelu, kende tabatin evangelio eterno pa prediká na esnan ku ta biba riba tera i na tur nashon, tribu i lenga i pueblo. I el a bisa na bos altu, Teme Dios i dun'é gloria, pasobra e ora di su huisio a yega. I adorá esun ku a krea shel i tera, laman i fuentenan di awa. Algun hende a kue e tèks aki, Kòrda bon, Diabel, ku konosé bèrdat presente, ku ta studia bèrdat presente, a kue e tèks aki trosé. Anto, Beibel ta bisa nos ki na evangelio eterno a ta bai hiba hende awor na teme Dios i dun'é gloria. Dikon? Pasobra e ora di su huisio a yega. Atrobe, ora bo tende di huisio, ki bo ta tende di dje? Santuario. Bo a mir'é? Nos ta bin bek riba dje. E ta bisa kiko e promé angel ta menshoná ku a kuminsá ku ta apuntá nos bèk na e obra i e ministerio di Hesus den e plan di salbashon? Oké, wak. Si nos kue un ratu 1 Juan 2, 1 i 2. Ban kue 1 Juan 2, 1 i 2. I nos ta bai mira eigenlijk ora nos lesa Revelashon, e ta bisa bo teme Dios i dun'é gloria pasobra e ora di su huisio a yega. Ok, great. Promé ku esei Dios a bisa nos den Promé Juan kapítulo 2 versíkulo 1 i 2 e ta bisa, Mi yu chikinan, mi ta skirbi e kosnan aki pa boso no hasi kiko? Pa boso no hasi piká. Bo a mir'é? So dikon e ta papia ku e yu? E ta bisa, Mi yu chikitunan. Den otro palabra, ora bo a apseptá Hesus, konfesá, repetí, kombertí, wòrdu boutisá, bo ta supousa bo di kana un bida bo ku Kristu den bo, ku finalmente kada be ku bo wòrdu tentá, bo a hiba esei den orashon i pa Dios duna bo kiko? Viktoria riba piká. P'esei ta bisa bo, Mi yu chikí, mi ta skibí boso pa boso no hasi piká. Ok, atrobe, santuario den bo mente. Kòrda bon, santuario ta e kaminda ku ta hiba serka e Tata. Hesus a kané pa nos. Nos tambe tin ku kané. Nan ta bisa, i si un hende hasi piká mes, si bo a peka mes, kin bo tin? Un abogado serka e Tata, ku ta kiko? Hesukristu, e hustu. Wak awo, wak santuario awo. Versíkulo 2, E mes ta no e propisiashon pa nos pikánan, no pa di nos so, ma tambe pa esnan di kiko? Hinter mundu. Bo mira Juan 3, 16? Pasobra Dios a stima mundu, ku el a duna su úniko Yu pa ken ku kere den dje no bai pèrdí, e no a manda su Yu den mundu pa kondená mundu, versíkulo 17, ma pa mundu wòrdu salbá atraves di dje. Biniendo bèk, versíkulo 2, E mes ta nos propisiashon, loke el hasi pa nos n'e krus, drama su sanger pa duna nos pordon di piká. Awe, e no ta esun n'e krus mas, sino awe e ta esun ku su mannan borá, pero e ta nos abogado. Bo a mir'é? E ta seka e Tata, den otro palabra, e ta den e santuario den shelu, nos abogado Hesus ta. Bo a mir'é? Anto awor, finalmente e mes lo bira e wes un beki. Dikon? Pasobra e konosé nos. E tambe bira hende. E sa kiko ta hende. E sa ki ta nifiká lucha kontra piká, kontra tentashon, sòri. E sa kiko e ta. I finalmente e lo bira nos abogado. Dus, ora nos wak e mensahe di e promé angel, e ta menshoná nos huisio, e ta menshoná nos teme Dios i dun'é gloria, kual finalmente nos ta haña bèk na unda? Den e santuario. A mir'é? Ban wak eu. Mi a pone un outline pa nos por mira awo. Dus, e promé angel ta menshoná evangelio eterno. Galationan kapítulo unu, nuebe, Génesis tres, diesinku, mi a kohe dos versíkulo so, tin mas. Evangelio pa mundu henter, Juan tres, dieseis, manera mi a menshoná hoy, e ta menshoná teme Dios, ku ta kiko? Doló òf odio pa piká, Proverbionan ocho, diestres, Salmo 51, dies, Ezekiel 18, 31. E ta menshoná dun'é gloria, Kon? Ku mi bida. A duna Dios gloria bibando un bida den santidat, Juan 17, 4, kumpliendo ku su boluntat. E huisio a kuminsá, e promé angel ta nota. Unda esaki ta tuma lugá? Den shelu. Ehèmpel, tipo, Levítiko 16, antitipo, Revelashon 4 i Revelashon 5. Adorá e Kreador e ta menshoná, Kua ta nos úniko mediador? Hebreo shete 25, 1 Juan 2, 1 te ku 2, di meti man versíkulo. Ke men, loke Dios ta mustra nos, ku tanten ku Hesus ta hasiendo e obra, esei e promé angel ta bisa, e ta hasiendo e huisio a kuminsá, Hesus ku tabata den e lugá santísimo, Atrobe, marko di salbashon, plan di salbashon. Hesus a drenta pasa e velo a habri, Hesus a drenta bai na unda? E lugá santísimo. Wak riba e pantaya parti abou. Promé e tabata na unda? Den e lugá santu. E promé angel ta anunsiá ku e ora di su huisio a yega, e ta buta un urgensia, p'esei e tabata bula rap ku rapides, a pa tur hende komprendé ku kiko e ora di su huisio a kuminsá. Dus Hesus awor, saliendo for e lugá santu, e obra a terminá den lugá santu, Mesun kos ku riba tera, a yega un dia ku e obra di e lugá santu ta terminá, ku e sumo saserdote mester drenta e lugá santísimo. I Hesus, ku ta e sumo saserdote ei, Hebreo kapítulo shete bo por les'é, te ku Hebreo kapítulo dies, Hesus ta drenta den e lugá santísimo. Anto e ta kuminsá su obra i denan awor di ekspiashon, a, ku su sanger, a, ku e ta, e ta, e ta, e ta drù, e ta sprengel riba e altarinan, dikon riba e, e, e arka di pakto? Pasobra, ora nos bai wak bèk, hende hasi kiko? Peka. No ta bèrdat? Anto kontra kiko e hende peka? Kontra e mandato di Dios. Anto kiko tin den e arka atrobe? E Dies Mandamentu. Un Juan, kapítulo tres, versíkulo kuater, ta bisa, Piká ta kibramentu di lei. Dus, e hende a kibra ku e lei ku tin den e arka. Anto esei ta nifiká ku e hende peka, anto Hesus ku su sanger awor e ta sprenkel riba dje pasobra e hende a konfesá. Anto awor Hesus awor ta kubri hende ku su hustisia perfekto, pasobra e nunka un peka, e a para dilanti den presensia di e Tata pa nos, kubriendo nos ku su sanger pasobra nos a peka kontra Dios, kontra su lei. Ma mira awor, dus e promé angel ta bisa nos teme Dios dun'é gloria, pasobra e huisio a kuminsá. Pa nos por ta teme di, temeroso di Dios, pa nos por ta dunando gloria, pa ora nos nòmber pasa, nos no wòrdu hañá ku fayo i ku piká. Nos a mira unda e, e plan di salbashon ta awo, i awe enemigu ke desviá henter e asuntu. Wak e ta bisa. Pues unda nos ta den e plan di salbashon? E ta bisa unda nos ta den e marko segun e promé angel. Nos ta mira el riba e pantaya, Cristo su morto expiatorio, esei ta e altar di, di sacrificio. Despues Jesus a pasa e lavamano, bautismo, drenta e lugar santo i awoki, manera e profecia di Daniel ocho dieskuater, bo por, bo por kue, ocho dieskuater ta bisa bo na fin di e 2300 atardi i mainta, of di dia anochi, atardi i mainta, ku ta representá dia Ezekiel kuater dieseis, Numbernan kuater 34, ta bisa bo un dia den profesia, profetikamente, ta un dia, ta un aña en realidat. Dus, komo símbolo, profetikamente ta bisa bo un dia, pero segun Numbernan kuater 34 i Ezekiel kuater dieseis, e ta bisa bo, Ezekiel kuater, Numbernan kuater 34, Ezekiel kuater dieseis, ta bisa bo ku un aña, un dia ta men ku un aña. Dus, 2300, segun Daniel ocho dieskuater, e 2300 tari meinta nei ta representá 2300 aña, ku a kuminsá, manera Daniel kapítulo nuebe ta bisa, na e rekonstruashon, rekonstruashon di e tèmpel. Dus, ora ku e òrdu, sorry, ora ku e òrdu wòrdu duná pa rekonstrukshon di e tèmpel, ku a wòrdu duná pa medio di e rei Artaherhes, finalmente esei tabata na aña 457 promé ku Kristu, a, anto e ora ei nanan e 2300 dianan, òf añanan, mihó bisá, a wòrdu kontá. I ora bo konta di dos aña 457 te 2300 aña, e ta bin kaba na aña 1844, ku ta den nos tempu, ku ta despues di Kristu. Dus, na aña dos, 1844, aña 1844, enanan e obra di, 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 ku di Kristu a kaba den e lugá san, santu, anto el a drenta e ora ei, pasa dor di e velo, El a drenta den e lugá santísimo kual inanan e ta hasiendo su último obra na fabor di humanidat, Kristu Hesus. Awor, esei Revelashon 14 ta buta urgensia riba dje loke Hesus ta hasiendo pa humanidat den e lugá santísimo. Oké, hopi no? Oké. Pero mi tin ku pasa den dje pa nos komprondé e plan di salbashon. Ke men? Nos pone un vei nan, e morto ekspiatorio a kumpli. Un vei aki nanan pa bo mira ku Santísimo, òf Santu, sòri, a kumpli, anto nos ta mira 18:44 a kumpli, pasobra Kristu a drenta den lugá santísimo. Dus esei ta e bèrdat presente awe, nada otro, sino loke Kristu ta hasiendo pa nos. I un bes ku nos ta mira, tin bèrdatnan ku Dios a duna pa yuda hende pa keda den e kaminda ei. Ok, ban wak, hopi ko, no? Ok. E ta bisa yori, pues unda nos ta den e plan di salvashon? Unda nos ta den e marko, segun Revelashon 14, nos ta den lugá santísimo awoki. Kiko nos ta sperando? Nos ta sperando e segundo binida di Kristu Hesus ku lo tuma lugá na final di Hesus su obra den e lugá santísimo di kual Hesus ta hasiendo pa nos. Dus kiko Hesus tin den su man? E tin e insensario den su man. Orashonnan konstante di Dios su yunan fiel, pero pronto Hesus lo laga e insensario kai. Hesus ta kita e ora ei e bachi, e mantel di abogado i bisti e pañanan di hues, anto e ora ei sentensia final, veredikto lo kai, anto e ora Hesus ta prepará pa bini. Dus e promé angel ta anunsiá e komienso di e huisio, e di dos angel ta sigui su trabou. Pasobra ora bo wak Revelashon 14, si bo resa e bon, e ta bisa bo versíkulo 8, despues di e promé angel ta bisa un otro angel, un di dos, a sigui. Bo a mir'é? Enton versíkulo 9 ta bisa un otro angel, un di tres, a sigui. Ke men di e mensahenan ta sigui otro, pasobra tur ta den e marko ei. Tur ta den e lugá santísimo nan ta tuma lugá. Dus miéntras Hesus ta den e lugá santísimo, bo tin e promé angel ku a anunsiá komienso, e di dos ta sigui, e di tres ta sigui. Dikon? Pasobra ora Hesus ta bezig aki den, diabel ta bezig aki bou. Anto p'esei e tres angelnan ta spièrta e hende pa nan focus bai riba loke Hesus ta hasi pa nan, pa nan adorá Esun ku a krea shel i tera, laman i fuentenan di awa, kual ta Hesus mes. Juan kapítulo unu ta bisa bo, Hesus ta esun, Hesus ta Dios, i pa medio di dje tur kos a wòrdu kreá, segun mi ta versíkulo 14 di Juan kapítulo 1. Laat mi wak pa mas sigur, pa nan bisa ku mi ta duna un versíkulo straño. Nos kohe Juan kapítulo 1, kaminda ta mustra bo ku Hesus tur kos a wòrdu kreá pa medio di dje, i p'e i fuera di dje nada ku ta eksistí no a bin na eksistensia. Laat mi wak ku ta asina mi e teksto ta bisa, versíkulo 14 ta bisa e palabra bira karni, ok, great. Ok, laat mi wak e versíkulonan kaminda ta bisa. Laat mi wak. Ok, versíkulo 13 ta. Tur kos a bini na eksistensia pa medio di dje, i fuera di dje nada di loke ta eksistí no a bini na eksistensia. A mir'é? Ken ta e? Ta Hesus. Hebreonan 11, Hebreonan 11 ta mustra nos algu hopi importante, laat mi kue rápidamente. E ta bisa bo, ok, Hesus ta e Kreador, pero Hesus, e versíkulo 11 ta bisa bo, e ta e arkitekto. Ok, versíkulo 10, Hebreo 11, 10, Pasobra e tabata buska e stat ku tin un fundeshi di kual Dios ta e arkitekto i konstruktor. Ok, ken ta, Juan kapítulo 1 ta bisa bo ku Hesus ta Dios. E tabata huntu ku, ku e Tata ku ta Dios. A mir'el, dus Hesus ta Dios i Hesus ta e Kreador, versíkulo 3, Hebreo 11, 10 ta bisa bo, e ta e arkitekto tambe i konstruktor. Ke men Hesus ta e Kreador. E ta e Tata, Hesus ta e abogado, e ta e propisiasion, 1 Juan 2, versíkulo 2. E ta e, e ta nos abogado i e mes ta bira e wes. E ta e arkitekto i konstruktor. Pa medio di dje tur kos a wòrdu kreá. E a muri pa nos. E a salba nos. Juan, Echonan 4 diesdos ta bisa bo no tin niun otro nòmber duná na hende pa medio di kua nos por wòrdu salbá. Dus finalmente e Tata a entregá tur kos na e Yu. Di bèrdat? Pero nan ta traha den un union. Tata, Yu, Spiritu Santu, e Deidat. Ta traha den un unidat, nan ta un Dios. Di bèrdat? Ta un Dios. Tata, Yu, Spiritu Santu. E tripel aki, e Deidat aki, ta traha na fabor di hende. Hesus a bai serka e Tata, el a manda e Spiritu Santu. Di bèrdat? Tres persona den e Deidat. Ok. Otro estudio. Dus finalmente e ta bisa bo e gran Babilonia mester kai tur ta tuma lugá miéntras ku Hesus ta den e lugá santísimo. E mensahe aki nan tin ku bai, atvertensia pa no adorá e bestia i su imágen i risibí e marka na nos frente òf na nos man, e 666, pero si no risibí e seyo di Dios, pasobra tanten ku Hesus ta den e lugá santísimo, Hende por skohe pa adorá e Kreador, pero ora ku e stòp, aprobashon a sera. Ke men e énfasis no mester ta simplemente riba marka dje bestia. E énfasis mester ta mas bien riba loke Dios ta hasiendo i pa nos bidanan por ta konforme e boluntat di Dios. No mir'é? Ok. Ban pa nos por yega. Dios aki na ta bisa bo e rei, mientras ku Hesus ta den e lugá, den e lugá santísimo, e ta bisa nos tur su bida ta wòrdu pasá den balansa, pisá den balansa di shelu, den e huisio investigador. Bo a mir'é? Nos ta wòrdu husgá pa medio di e kódiko di huisio ku ta den shelu, ku ta den e arka di aliansa kual di dies mandamentu, tur dies, sin eksepshon di nun. So algun hende awe ta bisa, ta shete mandamentu so tin. Ah, ta, ta, Dios no a papia di Sabat den Testament Nobo. Tur dies ta den e marko di salbashon. E lei ta kompletamente inkai den. Wak e ta bisa, Atvertensia pa adorá e Kreador i no e bestia i su imágen. Dus tur esaki ta tuma lugá miéntras Hesus ta den e lugá santísimo. Wak awo. Ma segun Salmo 77 13, Revelashon 14 4 ta bisa, Esaki ta esnan ku a wòrdu no a wòrdu kontaminá ku muhé. No literalmente papiando di nan, simbolicamente, pasobra nan a tene nan mes birgen, dus no cu nan, no muhe di, di muhe mes ta papiando di nan. Anto ta bisa nan a tene nan mes birgen den e sentido cu nan a aparta for di pica. Anto ta bisa esaki ta esnan cu a sigui e lamchi unda cu e bai, esun cu a worde cumpra for di hende como e prome frutanan pa Dios i pa e lamchi. Ok, atrobe ta usa lamchi ku ta representá bèk santuario. Ok, e ta bisa bo e 144,000, papiando di kinan 144,000, e ta mustrando ku nos awo, 144,000, finalmente mester ta siguiendo e lamchi unda ku e bai. Awo, unda e lamchi ta? Den e lugá santísimo. E lamchi. Di bèrdat, a pasa den e altar di sakrifisio, pasa den e lavra lavaman, drenta e lugá santu, drenta e lugá santísimo. E fielnan ta sigui Hesus den su santuario. Dikon? Pasobra Salmo 76 13 ta bisa, Bo kaminda, o Dios, ta den e santuario. Oké, ban sigui wak. E ta bisa, E plan di salbashon ta wòrdu mustrá atraves di e santuario ku Dios a laga Moises traha kual tabata un kopia di esnan ku ta den shelu. Pues, e berdadero i fiel yunan di Dios ku a kere den e bèrdat presente segun Beibel i spiritu di profesia ta vòlg e patronchi aki den santuario sin desviá fo'i dje. Bo a mir'é? I nan bida ta skondí ku Dios, ku nan bida ta skondí, a bula un kos, i nan bida ta den armonia ku loke ta sosodé den e lugá santísimo den e momentunan. aki, bèrdat presente, i nan ta obedesé Hesus komo nan úniko Rei i Señor, esta, nan Kreador. Oké, awor manera mi ta mira aki, nos tin ku bai un par tres. Pasobra nos ta mira ke ora bai i mi ke pa e no ke pa e video ta largu, dus nos ta kape pa nos drenta un part tres. Oké, kon e estudio tabata ta? Nos ta mira kinan te asina leu, nos ta mira riba pantaya atrobe, bo por mail, bo por app, to mi ta manda hinter e estudio aki, hopi importante pa nos awe. Pasobra Dios ta mustra nos ku El a stablesé un plan perfekto, pero e ladron a bin pa hòrta, mata i destruí. E ke saka nos for dje rails aki. Ta p'esei no pèrmití enemigu hasi koi ku bo. Den e di tres parti ku ta e parti final di e tema aki, kual ta e atake kontra Dios, su iglesia i su mensahe di salbashon, berdadero i salbashon, nos ta bai mira kon òf kon e enemigu ta filtra mentira den Dios su iglesia. Nos a mira e kaba por parti, pero awor aki mi ta bai kaba i mustra bo biblikamente kon Dios a spierta nos kon esaki lo tuma lugá na pie di la letra. Nos ta bai mira kon e kos ei ta hinká den otro i nos ta bai mira kuantu hendenan awe ta bezig den e kos sin sa. Nos ta bai presentá esei den e di tres parti. Laga nos resa i despues nos ta bai den part numero tres. Tata di amor, nos ta gradisí bo, Tata, pa e part dos di e tema aki, e atake kontra bo iglesia i bo bèrdat di salbashon. Tata di amor, pèrmití ku e mensahenan aki por yega na kurasonnan, na personanan, o Tata, ku enemigu ta bezig ta lastra saka fo'i bo bèrdat i pa nan por pèrdè salbashon. P'esei, Tata di amor, guia nos. Yuda nos, Tata, por diserní entre eror òf entre bo bèrdat i eror, Señor. Pa nos no wòrdu lastrá i ba pa e doktrinanan falsu aki, pa e supuesto lus nobonan òf pa e supuesto bèrdat adishonalnan ku hende ta papia di dje awe. Permití nos, Tata, manera e 144 milnan menshoná den Revelashon 14, ku nos por sigui e Lamchi ku ta Kristu Hesus unda ku e bai i den e kaso aki, den e lugá santísimo. Permití ku nos mentenan por keda den e lugá santísimo, ku nos mentenan, o Tata Santu, por keda riba e obra ku Hesus ta hasiendo pa nos i pa nos por spièrta otronan pa nan tambe, Señor, pone nan bida den armonia ku loke Hesus ta hasiendo na nos fabor. Danki, Tata, ta nos pidimentu i rogamentu den e úniko nòmber pa medio di kual nos paña salbashon, kual ta Kristu Hesus. Amen. Asina ta stay tuned. Part number kuater, part number tres, sorry, kual ta e último ku nos lo bai sera e estudio djawe kuné. Ainda tin speransa HDTV ta presenta e programa ku a toka kurasonnan, Transformá pa Sigui. Un programa dediká pa eduká i siña den tur área di bida. Abo mester i ami tambe mester. Ta p'esei awe den e programa aki. Manera Beibel ta bisa ku for di infansia bo a konosé Skritura Santu, kualnan por duna bo e sabiduria ku ta hiba na salbashon pa medio di fe ku ta den Kristu Hesus. Tur Skritura ta inspirá pa Dios i ta útil pa siñansa, pa reprendementu, pa korekshon, pa eduká den hustisia i pa e hende di Dios por ta perfekto, Ekipá ku tur bon obra. P'esei, bo programa Transformá pa Sigui lo dediká na eduká, siña, guia i spièrta ku bo ruman stimá den Kristu, Steven Christina.